سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: ketahuilah. Situ kan? Atas lagi. Okey. Wa ba'du qala, jika syaitan melontarkan anda ke tempat yang membinasakan anda, katakanlah kepadanya, aku tidak berhajat kepada engkau, hanya Allah Subhanahu wa taala sahaja yang aku hajati. Jika anda berbuat demikian, nescaya Allah Ta'ala menolong anda daripada kepanasan api dunia. Fikiran tadbir itu juga menjadi sejuk dan selamat. Di samping mengurniakan anda nikmat dan kemuliaannya. Ketahuilah bahawa hikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan syaitan untuk menyatakan bangsa yang melakukan perbuatan dosa dan maksiat kepadanya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Kahfi ayat 63. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma ansanihu illa syaitan. Artinya, dan tiadalah yang melupakan aku untuk mengingatnya melainkan syaitan. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala lagi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Hadza min amali syaitan. Artinya, inilah daripada pekerjaan syaitan. Ada dan kalangan orang-orang arif berkata, syaitan itu adalah umpama sapu tangan dunia ini. Jika disapu dengannya, tampak kotor segala maksiat dan kejahatan dan setiap kejahatan. Syaitan itu seperti lelaki, manakala nafsu itu seperti perempuan, yang mana datangnya dosa daripada kedua-duanya. Umpama datangnya sanak daripada hubungan antara kedua ibu bapanya. Sesungguhnya orang yang memiliki akal yang sempurna mengetahui bahawa kedua-dua ibu dan bapa tidak mampu menjadikan anak. Ini kerana anda boleh lihat berapa ramai orang perempuan yang boleh melahirkan anak. Sedangkan si suami mempunyai 3 atau 4 isterinya. Lebih-lebih lagi, syaitan dan nafsu itu tidak mampu menjadikan, ini apa ini? Ampu.
tidak mampu menjadikan maksiat dan nafsu. Cuma dibangsakan kepada kedua-duanya. Cuma dibangsakan kepada kedua-duanya sahaja. Sedangkan pada hakikatnya Allah Subhanahu wa taala menjadikan maksiat itu dengan dalilnya, dengan adilnya, dan dia menjadikan taat itu dengan kemurahannya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa ayat 78. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul kullum min 'indillah. Artinya, katakanlah semuanya itu, yakni taat dan maksiat, datang dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini bolehlah dibuat perbandingan. Umpama sultan atau raja di dalam sesebuah negeri yang menjaga keselamatan negerinya itu dengan sedaya upaya. Tetapi malangnya, datang seorang penceroboh membinasakan negerinya itu, dan ramai rakyatnya yang mati dibunuh oleh sebab terlalu murkanya atas tragedi yang berlaku. Lalu orang itu dibinasakan agar negerinya selamat. Itu baru raja. Kalau Allah Subhanahu wa taala lebih-lebih lagi murkanya, dibinasakan syaitan yang membawa hambanya ke jurang maksiat dan dosa. Jika dia tidak inginkan sedemikian berlaku, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Az-Zumar ayat 62. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahu khaliqu kulli syai'. Artinya Allah Taala yang menjadikan tiap-tiap sesuatu, yakni daripada taat dan maksiat. Firman Allah Subhanahu wa taala lagi dalam surah Al-Fatir ayat 3. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hal min khaliqin ghairullah. Adakah lagi seorang pencipta yang lain selain daripada Allah? Firman Allah Subhanahu wa taala lagi dalam surah As-Saffat ayat 96. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah Ta'ala menjadikan kamu dan apa-apa yang kamu perbuat. Jika anda ditanya oleh seseorang, katakanlah apa yang difirmankan oleh Allah SWT dalam surah Al-A'raf ayat 28. Inna Allah la ya'muru bil fahsya. Sesungguhnya Allah SWT tiada menyuruh hambanya memperbuat pekerjaan yang jahat, yakni yang keji itu. Katakan lagi bahawa suruhan itu lain daripada qada'nya. Kerana berbuat taat itu disuruh, yakni diarahkan dan dikehendakinya. Sedangkan berbuat maksiat itu ditegah, tetapi digerakkan olehnya serta dijadikan oleh Allah SWT. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa ayat 79. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Apa-apa kebaikan yang mengenai dirimu adalah daripada Allah Subhanahu wa taala, dan apa-apa kejahatan yang menimpamu adalah daripada sebab nafsumu sendiri. Firman Allah Subhanahu wa taala tersebut mengajar hambanya beradab dan berperaturan kepada Tuhannya. Kemudian kata musannif, bab baru tadbir dan ikhtiar yang tercela. Okey. Kita bercakap daripada bab, kita mengaji, kita berbincang daripada topik mengenai apa ya, mengenai tragedi bala dan kesusahan akibat takdir, ataupun kita permudahkan dengan memahami bagaimana
bala, bencana itu boleh menghubungkan kita dengan Allah SWT. Kita bercakap topik itu ya. Dan kita telah pun membentangkan bala, bentuk-bentuk bala yang berlaku kepada Nabi-Nabi, Rasul-Rasul, yang boleh kita ambil sebagai pengajaran, ya, yang boleh kita ambil sebagai pengajaran supaya kita dapat berdepan dengan yang namanya bala, bencana, musibah, ya kan? Ataupun dalam istilah lain kita namakan ujian, ya kan? Ya, kita berdepan dengan ujian apapun, ya, tidak akan merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebaliknya ya, menambah baik hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, apabila kita menjelaskan begitu, langsung tidak langsung kita akan nampak, ya, di fikiran kita akan nampak ada orang yang berdepan dengan ujian, kemudian menjadi sesat dia, betul kan? Menjadi rusak dia. Sama ada sesat itu, rusak itu dinisbahkan kepada syirik atau nifak atau fasik. Nah, itu tahap-tahap tahap-tahap apa yang terjadi apabila berhadapan dengan ujian. Nah, sesungguhnya kita, ya, yang kita sedang belajar sekarang adalah jika berdepan dengan ujian, tetap saja hubungan kita bagus dengan Allah SWT. Tetap saja hubungan kita baik dengan Allah SWT, dan tetap saja kita menjadi mukmin, ya, kita menjadi mukmin. Paham tak? Nah, itu yang sedang kita belajar. Paham betul? Nah, mana tahu kita besok lusa ada ujiannya begini, esok ujiannya begitu, lusa ujiannya begini, 5 tahun akan datang, setahun akan datang, 2 tahun akan datang. Nah, tetap kita saja dalam ujian. Jul, paham tak Jul? Bini larilah, laki larilah. Tadi ada satu kawan telefon Walid, bininya lari ikut orang, minta Walid tolong tarik bininya balik. Ini pun gila juga orang ni kan. Dia lari ikut orang, biar dia lari lah. Kau menikah lain je, apa susah? Kan? Bodoh punya jantan, kadang-kadang pun susah juga. Oleh tinggal tidak cakap saja jantan bodoh saja, tahu kan? Kalau ikut hati Walid mau cakap, kenapa kau bodoh sangat? Tapi ini lari ikut orang lain, dia panggil suruh Walid tarik balik. Mau tarik macam mana itu? Nah, ini bini-bini akhir zaman. Tahukah? Mizi, Jul, anak-anakku yang jantan-jantan ini ingat ya, bini-bini akhir zaman. Nah, anakku yang perempuan-perempuan pun ingat juga. Suami-suami akhir zaman pun sama juga, tahukah? Jadi perlu berhati-hati. Okey, jadi balik kita kepada ujian. Jadi kita akan berdepan dengan ujian sepanjang hidup. Kita belajar sudah fast kan? Kehidupan kita itu sendiri adalah ujian. Allazi khalaqal mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menyebutnya di dalam Al-Quran begitu. Kan? Apa surahnya? Al-Mulk. Al-Mulk ayat ketiga kan? Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menjadikan hidup ini, kan? Allah menyebutnya, kami jadikan alladzi khalaqal mauta wal hayat. Kami menjadikan kepadamu hidup dan mati. Jadi hidup, mati, itu poin besar. Antara hidup dengan mati itu ada amalan, ya, ada perkara, ada aktiviti kita. Nah, untuk apa itu? Liyabluwakum. Untuk kami melihat, menilai, ya, untuk kami kata Allah melihat, menilai, menguji ayyukum, siapa di kalanganmu ahsanu amala, yang lebih bagus, lebih baik amalnya. Nah, berarti hidup itu ujian. Paham betul? Dari sejak kau berada di dalam rahim ibumu sampai kau lahir, sampai kanak-kanak, baby, kanak-kanak, dewasa, ya kan? Nanti sampai jadi tua gayut. Tua pun macam-macam juga kan. Tua gayut lah,
Tu apa lagi? Ada istilahnya. Ada istilahnya orang sebut apa? Ha? Tua kerepot, tua bangka. Ini kan ada istilahnya kan? Nah, semua orang akan sampai di sana, apa? Tahu tak? Nah, sekarang orang Walid bilang Walid orang tua sudah. Nah, lagi 10 tahun kamu orang bilang Walid tua bangka, apa? Ha? Pas nanti bebel-bebel saja, Walid marah dia main hujan, tahu tak? Walid tengok, nampak dari jauh, nampak si Putra dengan si Amelia main hujan. Oh, budak-budak ni main hujan. Walid perhati lagi, tengok Fas tengah menari main hujan. Ha? Nah, biarlah, jangan marah kanak-kanak lagi si Fas itu. Atul main hujan juga. Nah, keluar nama kau Atul. Nah, mau marah macam mana, Atul pun kanak-kanak juga. Biarkanlah, kanak-kanak kan. Okey. Anak ujian. Bercakap tentang ujiannya. Nah, tidak akan habis. Tidak akan habis. Sehingga kita mati. Faham betul? Okey. Jadi, poinnya, pengajian kita, ilmu yang kita mau adaptasi daripada kitab kita ini, pada bahagian ini adalah bagaimana untuk kita berdepan dengan ujian-ujian itu, ya, dan tidak menyebabkan kita rusak hubungan dengan Allah SWT. Walid ulang sebut saja. Ya. Hubungan kita bertambah baik, bertambah bagus dengan Allah SWT sampai kita mati. Begitu kan? Faham ya? Nah, jadi bagaimana? Kita belajar sudah bagaimana. Kesimpulan kita buat sudah. Ya. Antaranya adalah apa yang kita belajar? Daripada peristiwa Nabi Allah Ibrahim AS. Nah, di sana ada 3 hal. Ya, ada 3 hal. Daripada peristiwa Nabi Allah Ibrahim. Berdasarkan apa? Berdasarkan mana ya? Muka surat 28-29 itu. Nah, itu berdasarkan kepada peristiwa Nabi Allah Ibrahim. Kemudian berdasarkan kepada surah Al-Anbiya ayat 69. Nah, di sana ada 2 hal. Kita boleh ambil pengajaran. Ya kan? Ya. Satu, surah Al-Anbiya ayat 69. Betul. Di sana ada 2 pengajaran yang kita boleh ambil. Nombor 1, tawakal kepada Allah SWT. Nombor 2, menyerah diri kepada Allah SWT. Nah, ini yang akan menyebabkan kita apapun keadaan, apapun ujian yang kita hadapi, dan nanti akan membaikkan hubungan kita dengan Allah SWT. Manakala pada muka surat 27, nah di sana pun ada juga apa? Lebih kepada metod juga. Bagaimana kita menghadapi ujian. Nah, katanya kita jangan ikut akal kita. Ya, kita berpegang teguh dengan Allah SWT, bertawakal kepada Allah SWT. Begitu kan? Ada 3 hal di sana. 1, jangan pakai akal, jangan ikut akal kita. Yang kedua, berpegang teguh kepada Allah SWT. Yang ketiga, bertawakal kepada Allah SWT. Jadi pada keseluruhannya setakat yang kita bincang, ya, semua metod untuk terpelihara, ya, semua metod untuk terpelihara, terjaga hubungan kita dengan Allah SWT ketika kita berdepan dengan ujian apapun, ya. Pertama, bertawakal kepada Allah SWT. Yang kedua, menyerah diri kepada Allah SWT. Nah, itu kuncinya. Kurang-kurangnya menjadi maklumat kepada kita. Tinggal lagi kita belajar apa itu tawakal. Kita belajar apa itu menyerah diri. Gitu kan? Nah, padahal kita belajar sudah tawakal itu apa. Menyerah diri itu apa. Tinggal kau menggunakannya saja. Betul, Mizi? Nah, gunakan, Mbak. Ya kan? Sekecil-kecil ujian sampai ke sebesar-besar ujian, gunakanlah. Mudah-mudahan hubungan kita dengan Allah SWT bagus. Ya kan? Selamat kita di dunia, selamat kita di akhirat. Tidak ada yang terjun jambatan mau bunuh diri. Gitu kan? Tidak ada yang putus asa. Tidak ada yang kecewa begitu, kecewa begini. Nah, tidak ada. Melainkan bertambah iman kita. Gitu kan? Bertambah iman kita. Bertambah baik hubungan kita dengan Allah SWT. Masya Allah. Faham katul? Nah, okey. Kita sambung lagi malam ini. Apa nasihatnya musannif kepada kita? Katanya,
Muka surat berapa tadi? Muka surat 29. Kata musannif, nah ini lanjutan daripada apa? Lanjutan daripada oleh yang demikian fahamilah. Fahamilah dengan mana apa? Fahamilah. Belajarlah. Ya kan? Jadi kita belajar, kita fahami. Ya, kita sungguh-sungguh belajar, sungguh-sungguh untuk memahami tentang apa? Tentang yang kita sebutkan tadi, tentang hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala, tentang hal-hal yang menambah baik hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ketika berada di keadaan apapun, keadaan ujian kah, keadaan apakah? Ya, apalagi kita faham hidup semuanya ujian. Kau senang pun ujian juga. Kau kaya pun ujian juga. Kan? Kau banyak duit pun ujian juga. Kau banyak tidur pun ujian juga. Ya, tidur kan? Nah, ujian juga apa? Semua ujian. Okey. Jadi katanya kita faham ya, kita belajar untuk apa? Untuk menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita belajar itu. Ya. Dan sekiranya apa yang kita pelajari itu kita laksanakan, nanti Allah Subhanahu wa taala melimpahkan pertolongan kepada kita. Nah, pertolongannya dalam bentuk macam mana? Menguatkan hati kita menahan kesakitan, kepayahan, kesusahan apa yang kita hadapi, serta menghilangkan perasaan takut, bimbang terhadap bala atau ujian tersebut. Nah, itu pertolongan Allah SWT. Jangan. Jadi kunci kepada pertolongan Allah adalah apa ya? Adalah tawakal dan menyerah diri. Ya. Kunci kepada pertolongan Allah Subhanahu wa taala di sana adalah tawakal dan menyerah diri. Apabila berlaku kepada kita tawakal secara benar, menyerah diri secara benar kepada Allah SWT, maka Allah akan mendatangkan pertolongannya sesuai dengan ujian yang kita hadapi, dengan menguatkan rasa dan perasaan kita menahan. Jika sakit berarti kesakitan, menahan kesakitan. Jika payah berarti Allah menguatkan rasa dan perasaan kita menahan kepayahan. Jika susah, Allah akan menolong kita dengan menguatkan rasa dan perasaan kita menghadapi kesusahan. Nah, begitulah seterusnya. Okey? Serta, nah katanya serta di sana, menghilangkan. Allah menghilangkan. Menghilangkan apa? Perasaan takutnya, bimbangnya, dengan semaknya, serabutnya. Nah, boleh kita terjemah begitu, Bang. Itu lughat-lughat tempatannya. Kau pulang ke Sabah bilang semak, nah tidak tahu orang itu. Orang Sabah tahu ke semak? Semak samun itu kan? Orang Sabah tahu semak itu semak samun. Kamu orang bilang apa itu? Semak. Nah, semak itu apa maknanya? Orang Sabah. Tidak kemas kan? Nah, tidak kemas. Tapi orang luar tempatan, semak berarti sesuatu yang mengganggu fikiran. Itu luar tempatan. Bukit Selambau. Bukit Selambau ini ada bahasanya tersendiri. Tahu tak? Pelopor bahasa Bukit Selambau itu adalah Walid. Tidak semua orang Bukit Selambau tahu. Ayah Ahmad mungkin tahu juga, Pak. Ayah Ahmad. Okey. Jadi Allah SWT akan memberi pertolongan dengan menghilangkan perasaan takut, bimbang, apalagi kita sebut tadi semak, serabut, begitu, ya kan? Terhadap bala atau ujian tersebut. Nah, Allah cabut itu. Ya. Jadi kalau kita faham ini, kalau kita faham teks ini dulu ya. Nah, menjelaskan kepada kita bahawa yang namanya ujian itu tidak pernah habis, betul? Yang namanya ujian itu tidak pernah habis. Hanya saja Allah menolong dengan menguatkan rasa dan perasaan kita atau mencabut kebimbangan kita. Faham tak? Nah, itu saja. Ya, ujian itu tidak akan habis, Pak. Ujian tetap ujian.
Jika hari ini selesai, besok nanti ada lagi. Betul? Setahun selesai, tahun yang kedua nanti ada lagi. Faham kah? Nah, ujian tidak pernah habis. Nah, bayangkan ketika kita berada di dalam ujian yang tidak pernah habis. Apa yang menjadi penting kepada kita? Apa yang menjadi keperluan kepada kita? Fahamkah soalan Walid? Nah, kita tidak pernah habis ujian ya. Ujian itu tidak pernah habis. Tetap. Kau maukah, kau tidak maukah, tetap berlaku. Seperti Allah gambarkan hidup dan mati. Tetap mati kan? Nah, kau maukah, kau tidak maukah, tetap mati. Nah, sama saja. Ujian itu, kau maukah atau kau tidak maukah, tetap berlaku. Fahamkah? Nah, jadi keperluan apa yang diperlukan oleh kita dalam menghadapi ujian itu yang penting kan? Nah, itu. Jadi keperluannya apa? Keperluannya adalah pertolongan Allah, gitu kan? Nah, itu keperluannya. Tidak ada siapa pun boleh mendatangkan pertolongan. Sebab itu Allah sebut di dalam Al-Quran, Wallahul musta'an, Allah lah. Dan Allah lah yang musta'an, yang memberikan pertolongan. Tidak ada makhluk boleh memberikan pertolongan. Kalaupun makhluk memberikan pertolongan, nah itu dengan izin Allah. Tetap saja di bawah kuasa mutlak Allah Subhanahu Wa Taala. Betul kan? Sampai Allah mengatakan, wa idza sta'antum fasta'in billah. Sekiranya kau mau minta tolong, mintalah tolong kepada Allah. Kenapa? Karena Allah lah yang Maha menolong. Faham tak? Tidak ada siapa pun boleh melepaskan kita daripada kepayaan, kesusahan yang kita kaitkan dengan ujian hidup, ujian di dalam hidup. Tidak ada siapa pun melainkan Allah. Sama ada Allah menolong kita melalui orang lain dan sebagainya. Kan? Nah, yang penting sekarang kita faham bahwa ujian itu tidak boleh terlepas. Tidak terangkat. Kau mau buang ujian, tidak boleh. Sama ada ujian itu padamu maupun pada orang lain. Jelas ya? Contoh, kita mau buang maksiat. Macam mana kita mau buang maksiat? Tetap orang buat maksiat juga kan? Faham tak? Faham ya? Nah, kita buang dari diri kita. Nah, itu suruhan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham kan? Nah, kita perlu paham perbezaannya. Nanti kita bincang di sana ada. Beza di antara suruhan dan tegahan. Kemudian beza di antara perkara yang diwujudkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun maksiat satu istilah diwujudkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Betul? Ya kan? Nah, kemudian Allah mewujudkan maksiat dan taat. Kita bincang itu dulu. Allah mewujudkan satu hal namanya maksiat. Dan Allah mewujudkan satu hal lagi namanya taat. Nah, macam itu. Ya kan? Kemudian Allah memberikan kepada kita khiyar. Ini istilah Al-Quran, kemudian kita sebut ikhtiar. Khiyar artinya pilihan. Ya. Nah, Allah berikan kita ini. Nah, kita khiyar saja. Kita memilih. Oke? Okay? Nah, ketika kita memilih untuk melakukan maksiat, ya, ketika kita memilih untuk melakukan maksiat, nah nanti hasilnya berlaku maksiat, nah di sana dapat dosa. Ini tentang dapatan. Atau kita memilih untuk taat, maka hasilnya di sana nanti disebut, selalu orang sebut pahala, ya, kita sebut kebajikan. Nah, atau pahala, ataukan pahala. Nah, begitu. Paham kah? Nah, jadi ini tentang khiyar, tentang kita memilih suruhan dan tegahan Allah SWT. Kan? Nah, ada lagi satu yang tidak terkait dengan pilihan kita. Ya. Allah menjadikan maksiat. Nah, lazim tidak disebut maksiat di situ. Lazim disebut hak dan batil. Ya. Allah menjadikan batil. Jadi kalau dari segi kedudukannya Allah menjadikan batil, ya, dan Allah menjadikan hak. Nah, begitu. Paham tak? Allah menyebut dalam Al-Quran, ini yang disebut di dalam Al-Quran. Inna hadainahu sabila imma syakiran wa imma kafura. Surah apa ya? Surah As-Sajdah. Al-Insan. Kan? Surah Al-Insan. Inna hadainahu sabila. Sesungguhnya kami jadikan bagi kamu, wahai manusia, wahai hamba yang namanya manusia dan jinnya, sabila, dua jalan. Satu, dua.
imma syakiran, sama ada jalan itu mewakili syukur. Nah ini, hak itu mewakili syukur. Wa imma kafura, ataupun mewakili kufur, itu batil. Betul? Kan? Dua jalan. Nah ini mewakili istilahnya syukur. Kemudian disebut hamba yang bersyukur, gitu kan? Ini batil, kafur, dipanggil kufur. Ya. Dua jalan dijadikan oleh Allah berdasarkan itu. Nah, dua jalan yang dijadikan itu ini, batil dan hak dan batil. Boleh faham kah? Nah, itulah dua jalan, satu dua. Imma syakiran, sama ada kau memilih nantinya syukur, berarti kau memilih yang hak. Atau kau memilih kufur, berarti kau memilih yang batil. Yang batil itu kemudian yang disebut sebagai maksiat. Yang hak itu kemudian disebut sebagai taat. Nah, kita berada di sini bakhiyar, memilih saja. Betul lah? Jadi asasnya adalah ini. Okey. Nah, jadi apabila kita menyebut begitu, nah berarti Allah Subhanahu wa taala menjadikan tadi kita bercakap tentang bagaimana Allah menolong kita, gitu kan? Allah menjadikan orang lain melakukan maksiat. Nah, di sana ada ujian untuk kita. Faham kan? Orang curi ayam kita. Nah, kita bercakap pondok kita. Kita sebagai entiti, orang yang berada di dalam pondok kita. Okey? Nah, kita dengan penuh ketaatan seperti mana biasa, dan kita pun menternak ayam, angsa begitu-begini, tiba-tiba orang curi ayam kita, orang curi angsa kita. Nah, orang yang mencuri itu, dia melakukan maksiat. Betul? Nah, kita yang berdepan dengan barang kita dicuri, itu kita berdepan dengan ujian. Faham tak? Nah, jelas ya? Nah, ketika kita berdepan dengan ujian itu tadi, Allah Subhanahu wa taala, apabila kita berdepan dengan ujian itu tadi, bagaimana keadaan kita? Nah, keadaan kita nantinya tawakal dan menyerah diri pada Allah Subhanahu wa taala. Begitu contohnya kan. Nah, Allah mendatangkan pertolongannya. Faham tak? Allah mendatangkan pertolongannya. Macam mana pertolongan Allah SWT sebut sudah tadi. Pertama, apa kita sebut tadi ya? Pertama, Allah Subhanahu wa taala menguatkan hati kita, menguatkan rasa dan perasaan kita menghadapi ujian itu. Faham ini? Nah, walaupun tenang saja, tidak marah. Kau memang tidak marah, bukan kau punya. Kan? Nah, tak apalah. Okeylah. Syukurlah pada Allah SWT. Contoh, ini contoh saja ya. Nanti datang lagi orang curi kita punya angsa pula. Kan? Dia dengar dalam mikrofon, "Oh, Ustaz itu tenang saja." Contoh ya. Nah, Allah mendatangkan kekuatan di dalam rasa dan perasaan kita menghadapi pertama. Yang kedua, Allah mendatangkan pertolongannya dengan mencabut kebimbangan. Membuang kebimbangan di dalam hati kita, dalam perasa dan perasaan kita. Ya, yang istilah kita berbimbang, gitu kan? Nah, manusia dalam banyak keadaan penuh dengan berbimbang. Nah, Allah cabut itu. Nah, bila Allah cabut rasa berbimbang itu, nah inilah yang menjadikan kita tenang, menjadikan kita damai dalam menghadapi apapun ujian. Nah, boleh contohkan angsa saja. Kan? Hal-hal yang lain banyak lagi. Tahukah? Okey, boleh faham ke itu, Atul? Kau Mimi boleh faham ke Mimi? Terus. Guna kata musannif, jika syaitan melontarkan kamu ke tempat yang membinasakan. Nah, ini bahasanya orang-orang kerohanian ya. Orang yang luar daripada pemahaman kerohanian, dia pun macam mana mau syaitan mau lontar kita. Jadi salah faham sudah kan. Tinggal lagi kita belajar sudah, syaitan itu adalah hasil yang diwujudkan oleh iblis, gitu kan? Nah, itu pelajaran kita. Sampai-sampai syaitan itu kita maknakan dengan racun, kita maknakan dengan tipu daya, kita maknakan dengan fitnah, betul? Nah, jadi apabila iblis ya, dia berjaya memasukkan ke dalam diri kita racun, fitnah,
tipu daya, nah nanti karakter kita akan bertukar, pribadi kita akan bertukar sedikit demi sedikit menjadi pribadi manusia syaitan. Ya. Nah sama saja, jin pun serupa juga. Iblis memasukkan racun fitnah tipu daya kepada jin. Nah akhirnya jin pun sedikit demi sedikit bertukar menjadi manusia jin, syaitan jin. Ya kan? Paham nggak? Nah sama saja ya. Hukum apa dipanggil? Hukum intervensi. Istilahnya adalah intervensi. Ya. Hukum hubungan. Hukum hubungan ya kan? Macam itu. Paham betul? Jin, manusia. Hukum hubungan itu sama saja. Kita gunakan istilah hukum ya. Berarti ketetapan-ketetapan dalam hal hubungan. Sama saja. Jangan pikir jin tidak perlu solat ya. Jin pun perlu solat. Wajib solat 5 waktu juga. Tahu tak? Nah kemarin dulu kita dihadiri oleh siapa ya? Siapa Jul? Kau ada ke malam itu? Saya ada. Kau ada tak? Dari kerajaan Pontianak itu. Tengku, siapa namanya? Tengku Hanin. Nah, aku pun tengku, dia orang pun tengku. Jadi tengku-tengku datang menziarahi kita, tahu tak? Tengku-tengku, bukan tungku. Nah, mereka Islam itu. Mereka beragama seperti kita. Mereka perlu salat, perlu sama saja. Ada hukum zakat, ada hukum haji. Sama saja. Syariat tidak berbeza. Paham tak? Jadi kalau sudah demikian, mereka pun menghadapi sama saja seperti kita yang namanya ujian. Mereka pun berdepan dengan ujian. Tahukah? Jadi, apabila kita menyebut tentang fakta, iblis akan merosakkan. Nah, mereka juga termasuk sasaran iblis. Yang namanya jin, mereka pun menjadi sasaran iblis. Apalagi kita manusia Bani Adam ini. Tahukah? Menjadi sasaran iblis juga. Ya. Nah, ketika iblis berjaya memasukkan racun, fitnah, tipu daya ke dalam satu-satu jin. Jin ini mau sebut apa ya? Mau sebut seekor kah? Nah, dalam bahasa kita sembang mungkin kita sebut seekor jin. Tapi hakikatnya dia ada istilah tersendiri. Mau menyebut macam mana aku pun tidak tahu. Karena dia bercakap dengan kita dalam rupa orang. Kan? Nah, seorang jin. Kan? Nah, apabila iblis berjaya menipu daya, berjaya memasukkan racun tipu daya, fitnah ke dalam seorang jin, nah, mereka pun setuju juga dengan sebutan orang, kan? Orang jin. Nah, nantinya jin itu akan menjadi disebut dengan syaitan jin. Jin yang berkepribadian syaitan. Ya. Jin yang bersyakhsiahkan syaitan. Jin yang berpersonaliti syaitan. Faham tak? Nah, datang pula manusia. Apabila iblis berjaya memasukkan racun, tipu daya, fitnah ke dalam seseorang manusia. Nah, manusia itu nanti pun akan bertukar sama saja. Bertukar menjadi syaitan manusia. Ya kan? Ataupun manusia syaitan, syaitan manusia, nah begitu saja. Ya. Macam mana dia jadi syaitan manusia, manusia syaitan? Karakternya, pribadinya. Kan? Pribadinya seperti pribadi syaitan ataupun pribadinya menjadi syaitan sesuai dengan racun, tipu daya dan fitnah yang dimasukkan oleh iblis. Paham tak? Nah begitu. Kita belajar sudah ini ya. Belajar sudah Tul. Belajar sudah Kajul. Belajar kan? Ya, mana aku mau tulis ni banyak-banyak. Okey, pribadi. Pribadi. Kita panggil pribadi. Ada berapa terkait dengan pribadi? 3. 1, sikap. 2, perangai. Ya. Dan 3, tingkah laku. Betul kan? Nah, belajar sudah semua orang. Nah, itulah pribadi. Bagaimana sikap kita itu menunjukkan pribadi kita. Bagaimana perangai kita itu menunjukkan pribadi kita. Bagaimana tingkah laku kita itu menunjukkan pribadi kita.
Betul. Sedangkan pribadi itu adalah satu hal besar yang terkait dengan diri kita. Satu hal besar, betul. Ada berapa hal yang terkait dengan diri kita? Mimi. Apa? No, kau betul-betul itu rohani jasmani itu sudah apa ya, sudah. Nah, walaupun kau benar, kau betul bahwa kau sebut itu, tapi ada lagi istilah yang bersifat doktrin. Nah, kau ajar sudah. Kau belajar ilmu tasawuf, berarti kau belajar ilmu apa? Kau belajar ilmu tasawuf, berarti kau belajar tentang diri sendiri, kan? Kita belajar tentang diri kita, kan? Nah, jadi kita belajar tentang diri kita, kita belajar berapa perkara di situ. Kau ni, tadi saja Ustaz Nazri WhatsApp denganku, dia bilang, adakah pelajar-pelajar kita yang boleh pulang mengajar sudah? Minta dia. Ustaz Nazri minta dari Walid, Pak. Bilang, Walid tanya, kenapa? Guru-guru yang ada lari semua sudah. Jadi mau orang mengajar, kan? Nah, kamu orang pulang mengajar wah nanti. Nah, Mimi kau, itu yang kau kena mengajar juga nanti tu. Kita belajar psikologi, betul kah? Mimi kau ini confused bah dengan soalan. Tidak mungkin kau tidak tahu bah itu, Ya, kita belajar ilmu tasawuf, kita belajar tentang diri kita. Nah, diri kita itu sendiri dibahagikan kepada 4. Betul kau jawab tu tadi, betul sudah. Tapi kau shortcut tahu kah? Mana boleh shortcut, Mimi, orang tidak faham. Okey? Nah, satu psikologi. Walid tidak suka dengan istilah ini. Ini istilah orang putih ini. Ya. Tapi dah nanti Walid tambahkan istilahnya. Yang kedua apa, Mimi? Metafizik. Kau pergi di mana-mana pun kau mengajar macam ini, Mimi, ya. Jika ada orang yang beritahu kata ini merapu, kau tampar. Bah. Mana boleh tampar Walid, dia profesor. Profesor boleh kita tampar. Bah. Apa punya bodoh profesor sampai macam itu. Jul? Yang ketiga, apa? Estetika. Yang keempat, etika. Nah, kita istilahkan kepada istilah kita. Yang ini dipanggil tafkir. Betul kan, Mimi? Nah, yang ini dipanggil syuhud. Yang ini syakhsiyah. Yang ini adab. Nah, pandai bah. Betul kan, betul? Betul kan, Fas? Betul ini? Nah, jadi barulah kita bahagi Mimi yang kau sebutkan tadi. Nah, jadi dengan sendirinya rohaniyah dan yang ini jasmaniyah. Nah, kamu orang tengok, pernahkah Walid tersasar daripada asasul usul? Tidak ada yang tersasar, kan? Turun tahu? Nah, semua asasul usul saja. Jadi bayangkanlah, rantau dia memahir dalam asasul usul. Nah, kau tinggal lagi memberi pencerahan saja. Macam mana Walid? Macam Walid cerita lah. Walid tunjuk. Macam itulah. Psikologi dengan metafizik, nah itu terkait dengan rohaniah. Estetika dengan etika, nah itu terkait dengan jasmaniah. Nah, bukti jasmaniahnya, nah di mana bukti jasmaniahnya? Nah, bukti jasmaniahnya adalah ini kan bukti jasmaniahnya. Nah, terkait semuanya di sini, semuanya terkait di sini. Nah, itu bukti jasmaniah. Kepribadian. Nanti keluar Atul pribadinya begini, Fas pribadinya begini, Mimi pribadinya begini, Lina pribadinya begini, Mizi begini, Rantau begini, Jul begini, Walid begini, mamamu begini. Ini keluar pribadi-pribadi itu, kan. Nah, tinggal lagi pribadi kita itu seperti diajar oleh baginda Rasul atau tidak. Nah, itu saja, kan. Nah, jika kau berkepribadian seperti mana diajarkan oleh baginda Rasulullah, berarti kau memang menjadikan Rasulullah itu sebagai role model, sebagai model, sebagai
sebagai apa ya, contoh teladan. Jika kau tidak berkepribadian seperti mana yang diajar oleh Rasulullah, nah berarti kau menyalahi pribadi yang diajar oleh Rasul. Nah itu saja, Pak. Betul. Rasulullah ajar kita begini, kita buat begini, salah, menyalahi dan sebagainya. Nah tinggal lagi, kalaupun menyalahi, itu perkara-perkara yang harus, itu biasa saja, okey? Jangan perkara-perkara yang taklif, ya, yang wajib. Okey. Nah, jadi kita balik kepada kitab kita. Jika syaitan melontarkan kamu, syaitan melontarkan. Nah, perkataan melontarkan ini lebih dengan maksud menggoda, menipu. Jadi kita pakai perkataan kita, kan? Syaitan cuba untuk memujuk, cuba untuk menggoda. Tipu daya, kan? Dia racun, dia tipu daya, dia fitnah. Dia akan melakukan 3 perkara itu. Jadi lebih tepat ya, perkataan syaitan di sini adalah iblis. Itu lebih tepat. Syaitan jadi aikan dengan iblis. Jika syaitan ai iblis melontarkan. Nah, apa melontarkan? Meracun kita. Dengan menipu daya kita, memfitnah kita, ya, ke tempat yang membinasakan kamu. Nah, dia boleh meracun akal hati kita. Racun berarti meracun akal dan hati kita, gitu kan? Memfitnah, dia boleh memfitnah akal dan hati kita. Menipu daya, dia boleh menipu daya akal dan hati kita. Nah, sampai-sampai kita tidak tahu yang membinasakan, yang hak dengan yang batil, yang bagus dengan yang buruk. Faham kan? Nah, kita syok saja. Itu caranya iblis. Faham ini? Okey. Jadi Walid menjelaskan perkataan melontarkan tadi itu, ya. Jadi kalau kau paham lontar itu dengan iblis lontar kita begitu, nah terpelanting kita, kan? Nah, bukan lontar dengan makna itu. Ini melontar dengan makna mengheret kita. Melontar dengan makna, nah, lebih tepat adalah meracun kita, menipu daya kita, ya kan? Memfitnah, membawa kita kepada fitnahnya dunia, nah, begitu kan? Itu lebih tepat itu. Iblis, ya. Jadi kalau dia bawa kita ke situ, katakanlah kepadanya, dia bawa kita ke situ. Nah, senang saja memotau macam mana dia bawa kita ke situ, ke perkara yang membinasakan. Senang saja, kan, Jul? Setiap perkara yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul, canggah dengan syariat, kita katakan, nah itu berarti membawa kita kepada kebinasaan. Itu termasuklah hal iman, hal Islam, hal ihsan, hal aqidah, hal ibadah, hal adab. Ya. Kerana semua hal itu adalah jelas dan nyata. Hal aqidah jelas, hal ibadah jelas, hal adab juga jelas. Terang. Faham, Jul? Nah, kalau datang dalam bentuk-bentuk yang sifatnya bercanggah dengan hal iman, nah kita tolak saja. Ini adalah iblis, ini adalah syaitan. Datang dalam hal yang bercanggah dengan Islam, nah kita tolak saja. Kerana jelas sudah, Islam meletakkan, Allah SWT meletakkan syariat Islam itu dengan salat 5 waktu. Ya, kan? Nah, kenapa kita perlu bercanggah? Dan begitulah hal-hal yang lain. Sama ada kita tahu ataupun tidak tahu. Tidak tahu kita belajar. Nah, Islam mengharamkan judi. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Islam mengharamkan riba. Sisi lain, Islam mengharamkan judi. Nah, jangan kita cuba untuk menghalalkan, ya. Jangan kita cuba untuk membolehkan yang telah diharamkan oleh Allah SWT. Misalnya. Faham tak? Nah, jika kita bertindak menghalalkan atau mendukung orang yang menghalalkan, membolehkan, nah di sana terkait dengan isu yang sedang kita bincangkan tadi, terkait dengan kita diheret atau difitnah, ditipu daya oleh iblis untuk binasa. Faham tak itu? Nah, begitu, Pak. Begitu juga dalam halal adab, sama saja. Jelas, ya? Nah, okey. Jadi
Kalau datang soalan, bagaimana kita mau tahu bahwa iblis mengheret kita untuk membinasakan kita? Bagaimana kita tahu? Nah, ukurannya adalah iman, Islam, dan ihsan. Itu saja. Selamanya tidak akan bercanggah. Ya. Nah, iblis datang menggodamu, mengheretmu, menarikmu supaya tidak solat. Nah, itu tahu sudah iblis itu kan. Allah suruh solat, iblis mengheret kita supaya tidak solat, malas-malaskan kita. Ini dia racun kita perlahan-lahan. Kencing dalam otak kita. Kencing berdiri lagi. Macam DAP. Kan? Dikencingnya di dalam hati kita. Kita pun malas mau solat. Jika tidak perlu solat kan bagus. Nah, begitu keadaannya. Bukan? Faham Fas? Ini bangun. Bangun Fas, bangun. Solat subuh bangun. Kadang-kadang rantau kan. Allahu Akbar Allah. Rantau punya azan semacam saja dia. Dia tidak ada kan. Ekal dia macam-macam lagu ada. Datang si rantau azan. Alah, memekak saja si rantau ini. Bilang Fas. Nah, itu iblis boy. Tahu tak? Itulah racunnya iblis. Contoh ya. Tidak ada kena mengenai yang hidup maupun yang telah mati. Okey. Nah, begitulah hal-hal yang lain. Nah, Walid mau fahamkan kita apa? Bagaimana iblis itu ya menggunakan racunnya ataupun syaitannya untuk mengheret kita kepada kebinasaan. Ya. Nah, kita tidak akan binasa selama mana kita berpegang teguh dengan syariat Allah yang namanya iman, Islam dan ihsan. Kita tidak akan binasa. Ya. Yang binasa itu apabila kita menyalahi akidah, menyalahi ibadah, menyalahi adab. Nah, itu. Jelas ya? Jadi kata musannif dalam konteks kerohaniannya, kata musannif, katakanlah kepadanya ai iblis itu. Ya. Iblis ai syaitan itu. Selalunya kita sudah kena racun iblis sudah. Berarti jadi syaitan sudah kita. Ya kan? Sedar atau tidak sedar, kita sudah kena racun iblis. Nah, ketika itu kita jadi syaitan. Nah, ketika kita jadi syaitan, mungkin saja kita buta antara yang hak dengan yang batil. Mungkin saja kita tidak nampak antara yang hak dengan yang batil. Mungkin saja kita tidak mempunyai kesempatan untuk memikirkan ya. Yang mengheret kita ini adalah iblis dan bertujuan merosakkan kita. Kita tidak sempat pikir. Kita berdiri di atas syok saja, tahu kah? Syok, degum. Nah, itu yang terjadi. Paham Jul? Syok orang wili-wili, kita pun wili sama, berdegum patah kaki. Jadilah si rantau. Syok orang buat benda-benda yang menyalahi, kita pun syok, nampak. Kan? Walid pernah berjumpa dengan budak-budak tahun, lupa sudah, ini cerita 4-5 tahun lepas lah. Bukan 4-5 tahun, mungkin 7-8 tahun, dekat 10 tahun. Jumpa dengan budak-budak, turun bas daripada Sungai Petani, bas dari mana-mana Walid tidak ingat. Turun bas, tengok bas itu macam dari kampung-kampung saja. Kan? Dengan pakaiannya, dengan rambutnya, dengan tak macam budak Melayu. Nampak macam budak-budak, apa yang orang panggil kan? Kalau orang putih itu dipanggil budak-budak. Apa istilahnya? Jahat memang jahat lah. Dia ada istilahnya dulu. Orang panggil apa? Dengan subangnya, budak Melayu tu. Dengan subangnya, dengan kasutnya ala-ala kasut McDonald itu tahu kah? Kasut yang McDonald. Dia panggil apa itu? Geng-geng itu. Pang. Zaman-zaman itulah. Tapi rambutnya tidak pang. Bajunya dia pakai jaket kulit, ada paku-paku. Itu jenis tu. Zaman-zaman heavy metal, metal dulu, black metal. Zaman-zaman itu, tahu kah? Zaman-zaman black metal itu.
Nak turun dari bas, lelaki perempuan, yang perempuan pun sama saja. Punggung adalah besar kelapa, burung kelapa saja, tapi pun dah macam itu sudah perangainya, tahu tak? Budak-budak mana ni? Kan? Jadi boleh bercakap tentang apa ya? Tentang mereka tidak tahu membezakan mana yang hak, mana yang batil, mana yang benar, mana yang salah, mana yang elok, mana yang tidak elok. Dia merasakan keadaan dia itu cukup elok sudah, dengan pakaian begitu, dengan apa cukup elok sudah. Nah inilah apa ya kita mau sebut orang-orang yang sebagai pengetahuannya, orang-orang yang sudah diracuni, paham enggak? Yang sudah terkena racun. Contoh, langsung tidak langsung dia menyalahi akidah, menyalahi ibadah, menyalahi adab. Dan siapapun ketika dia menyalahi akidah, dia menyalahi ibadah, dia menyalahi adab, nah ketika itu dia sudah terracun. Ya. Dan pribadinya, dirinya ketika itu adalah manusia syaitan. Paham tak? Tinggal lagi teruk dengan tidak teruk saja. Ada yang menjadi manusia syaitan tahap teruk. Syaitan manusia. Minal jinna tiwan nas. Jadi kan disebutkan jin dan manusia. Manusia yang sudah terkena racun iblis itu dipanggil manusia syaitan ataupun jin syaitan. Faham betul? No. Itu peringkat yang orang panggil apa? Peringkat kalau kita sebut peringkat sempurna pribadi jin syaitannya. Ini kan? Pribadi manusia syaitannya. Mungkin. Faham tak itu? No. Orang yang begitu susah kau mau betulkan dia. Ya. Okey. Jadi katanya, katakanlah kepadanya apabila kita menyedari bahawa iblis melalui syaitan itu sedang mengheret kita kepada kebinasaan. Katakanlah, ya, orang-orang rohaniah, nah hal ini menjadi lazim saja. Orang-orang rohaniah, dengar ya, orang-orang rohaniah, orang-orang yang memahami keilmuan, ilmu rohaniah, hal ini menjadi lazim saja. Faham tak? Ya, kerana orang-orang rohaniah itu antara kelazimannya adalah bercakap dengan diri sendiri. Betul kan? Antara kelaziman orang-orang rohaniah adalah bercakap dengan diri sendiri. Hanya saja kamu orang belum sampai part itu saja. Dalam arti kata yang mudah, kau perlu bercakap dengan akalmu sendiri. Kau perlu bercakap dengan hatimu sendiri. Kau perlu bercakap dengan tingkah lakumu sendiri. Faham tak? Contoh, ketika kita mau berjalan kepada sesuatu yang mendatangkan kemudaratan kepada akidah, ibadah dan adab kita. Wahai kaki, kau jangan berjalan ke sana. Nah, kau perlu bercakap begitu, Pak. Faham tak? Nanti orang bilang kita gila boleh. Kau takut orang bilang kau gila atau kau takut Allah membinasakanmu? Nah, itu saja, Pak. Faham tak? Kadang-kadang mau pergi tengok wayang juga, kan? Ada berasa mau pergi tengok wayang. Ajak couple, Pak. Kan? Cinta Islamik. Berdiri di atas nama cinta Islamik. Kemudian berdiri di atas nafkah couple. Nafkah couple dia bilang kan. Nah, bawa pergi tengok wayang. Nah, ketika kau tadi kita sebut berjalan ke sana kan. Nah, ketika kau berpikiran begitu. Nah, apa tadi kita sebut ya? Kau perlu bercakap dengan fikiranmu, wahai akal. Ya, wahai akalku sendiri, jangan kau bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Kau perlu bercakap betul. Faham tak? Nah, sama ada kau melontarkan melalui suaramu atau kau bercakap melalui perasaanmu. Jelas ya? Wahai akal, kau jangan berfikir sampai mau merosakkan hubungan dengan Allah, sampai mau menderhaka Allah Subhanahu wa taala. Nah, perlu bercakap begitu, Pak. Kamu orang ingat pikir Walid tidak cakap, Pak? Walid pun selalu saja bercakap dengan akal Walid. Jangan. Kan? Hal-hal yang salah. Kadang-kadang aku mau bunuh orang, kamu orang tahu kan? Tapi cakap betul, Pak. Susah sangat begitu ini, bunuh saja, Pak. Kadang-kadang pikir begitu. Nah, cakap dengan akal sendiri, jangan. Ini terlibat kita dengan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Jelas ya? Nah, kadang-kadang kau perlu bercakap dengan hatimu sendiri.
Seperti kau memujuk hatimu juga kan. Ketika kita mau marah pada hero itu, hero ini, hero itu, nah kita pujuk, jangan, sabar sajalah. Nah kau pujuk hatimu, sama saja kan. Nah, begitu juga lah dalam hal-hal yang lain. Teringin betul mau tengok si Yanai. Teringin betul hati kau. Kau pujuk, jangan, wahai hati, jangan. Kan? Nah. Bukan mau tengok si Yana tu tengok-tengok selalu sudah, mau tengok yang lain-lain di Yana itu yang masalah itu. Kan? Apalagi dia kasih tahu tek lalat ada di punggung. Mau tengok punggung pula, Pak. Itu yang masalah. Kan? Namanya jantan, boleh cakap istilah jantan. Masalahnya itu, Pak. Aku tahu, Pak. Kan? Dicampur pula dengan yang perempuan. Yang jantan itu gatal. Campur dengan yang perempuan pun gatal. Sama-sama gatal, Pak. Kau tengok. Apa jadi, Jul? Betul kan? Itulah yang terjadi sebenarnya. Itulah yang berlaku kepada manusia. Allah, Masya Allah. Okey, terus. Jadi katakanlah kepadanya, ai iblis. Ya. Katakanlah kepadanya, ai iblis. Nah, dalam konteks dan konsep yang boleh disebutkan tadi. Kita bercakap dengan akal kita. Kita bercakap dengan hati kita. Kita bercakap dengan tingkah laku kita. Kita bercakap dengan syaitan yang mendiri kepada kita. Nah, begitu. Apa cakapnya? Aku tidak berhajat kepada engkau. Aku tidak berhajat kepada engkau. Hanya Allah Subhanahu Wa Taala saja yang aku hajati. Bercakap begitu. Ini bahasanya agak klasik dan buku kan, agak klasik dan buku baku. Nah, cakap macam kita cakap tadi sudah, Pak. Wahai akal, kau jangan sampai sesat ya. Wahai hati, kau jangan sampai tidak dapat kenal hak dan batil. Wahai tingkah laku, wahai kaki, wahai tangan, jangan kau lakukan yang haram. Wahai mata, jangan kau cuba-cuba untuk melihat yang haram. Contoh. Faham? Okey. Dia dalam psikologi pun ada ini, Mas. Dalam psikologi barat pun hal ini ada. Apa namanya? Boleh sebut, lupa sudah. Self communication itu dipanggil komunikasi diri sendiri. Ya kan? Nah, ada apa itu? Contoh bagaimana untuk meredakan stres. Nah, dia ada self communication dalam ilmu psikologi. Ya, orang yang stres. Nah, dia itu psikologi kan, psikologi barat. Dia fokus kepada hal-hal yang nampak saja. Kemudian ada lagi apa? Self management. Itu terkait dengan kami belajar dalam apa? Kami belajar dalam DSM-4, DSM-5. Psychiatric, kes-kes orang gila. Nah, macam mana untuk meredakan kegilaan. Nah, apalagi gila ada 1001 macam gila, kan? Nah, jadi setiap kegilaan itu ada manajemennya, ada pengurusannya untuk meredakan. Nah, boleh belajar begitu, tahukah? Nah. Jadi, dalam arti kata yang lain, itulah self communication, itulah komunikasi diri dengan diri, ataupun dipanggil komunikasi diri sendiri. Itu dalam psikologi barat. Dalam Islam lebih-lebih lagi, kan? Paham? Rantau? Okey. Kemudian kata musannif, jika kamu berbuat demikian, ya, jika kamu berbuat demikian. Walid ulang balik ya, Walid cakap sudah tadi, ini komunikasi ini dipahami oleh orang-orang kerohanian saja. Orang-orang luar daripada kerohanian mereka tidak paham. Ya, nanti akan ada apa ya? Kontra, akan ada kontra. Mana boleh begitu, bah ini merapu, bah ini. Itulah kontra-kontra orang-orang yang tidak melalui disiplin satu-satu ilmu, faham tak? Nah, orang yang tidak melalui disiplin ilmu akidah akan menganggap ibadah itu adalah satu hal yang sempurna sudah. Orang yang
tidak melalui disiplin ilmu ibadah, melalui disiplin ilmu akidah. Nah, dia nanti faham bahawa tentang akidah itu kesempurnaan sudah. You know, kan? Orang yang melalui disiplin ilmu adab, ilmu tasawuf, tanpa melalui disiplin ilmu akidah dan fiqh, ilmu ibadah, nah dia akan melihat bahawa tasawuf itu sempurna segala-galanya. Ini salah, Pak. You know, kan? Hakikatnya adalah disiplin tauhid, disiplin ibadah, disiplin akidah, disiplin ibadah, disiplin adab disatukan. Seperti kita belajar sudah, kesatuan. You know, kan? Nah, itulah kesempurnaan. Selama mana tidak mencapai kesatuan, maka itu tidak dinamakan kesempurnaan. Paham tak? Jadi balik kita kepada hal kita ini. Jika kamu berbuat demikian, sebagai orang kerohanian yang memahami, dan kita berbuat demikian seperti mana kita sebutkan tadi, bercakap dengan akal kita, bercakap dengan hati kita, bercakap dengan tingkah laku kita yang menjadi tunggangan ya kepada iblis, yang terkena racun iblis itu, ya. Nescaya Allah Taala menolong kamu, katanya. Jika kita buat begitu, nescaya Allah akan menolong kita. Bagaimana Allah menolong kita? Nanti disebut ya. Nescaya Allah Taala menolong kita, menolong kamu, menolong kita daripada kepanasan api dunia. Nah, itu majas ya. Daripada kepanasan api dunia. Nah, apa maksud kepanasan api dunia? Nah, itulah yang kita sebut kepayahan, kesusahan, kesulitan dan sebagainya. Ya. Dalam pengajian-pengajian pemikiran transendental, pemikiran-pemikiran yang berhubungan dengan Allah, pemikiran-pemikiran mahabbah, ya. Nah, dia tidak ada istilah apa yang dipanggil, ya, tidak ada istilah kepayahan. Tidak ada. Paham tak? Tidak ada istilah kepayahan. Dengan maksud mudahnya begini, ya. Tidak ada istilah kepayahan, kesusahan, kesulitan, keberatan dalam hal melaksanakan dalam perkara dalam melaksanakan hak Allah Subhanahu wa taala. Faham kan? Boleh tulis ya supaya kita tidak bercabang-cabang fikir. Yang kita namakan kepayahan. Kepayahan, kesulitan. Apa lagi? Kesusahan dan macam-macam dan lain-lain, ya. Lain-lain sabit dengan Allah, sabit dengan Allah, ya. Sabit dengan perintah Allah, nah begitu. Hakikatnya tidak ada ini sebenarnya. Ya. Tidak ada kepayahan, tidak ada kesulitan sabit dengan hal perintah Allah SWT. Faham tak? Nah itu. Lalu yang terjadi kepada kita, ya, sebaliknya terjadi kepada kita. Terjadi kepayahan kepada kita, terjadi kesulitan kepada kita, terjadi kesusahan kepada kita dalam perkara-perkara yang sabit dengan perintah Allah SWT. Nah, itu menunjukkan kita telah terracun. Faham tak? Jelas, ya? Itu menunjukkan kita telah ataupun sudah diracun oleh iblis. Faham tak? Nah, sepatutnya kita tidak ada kepayahan apapun. Jelas, ya? Dalam perintah Allah SWT. Yang perintah itu dalam konteks apa sekalipun. Nah, kita ada dua konteks mudah saja. Suruhan dan tegahan. Nah, apa yang menyusahkan kita? Perlu ada susah di sana kah? Sepatutnya tidak ada susah apapun. Nah, kita memahami Allah itu Tuhan kita, Dia pencipta kita, begitu begini kita memahami. Lalu susah apa untuk kita melakukan kesusahan, untuk melakukan suruhan? Susah apa untuk kita meninggalkan tegahan? Nah, adapun perasaan susah, perasaan payah, perasaan sulit itu tadi menunjukkan kepada kita bahawa kita sudah diracun. Boleh faham tak begitu? Ya.
Nah, sampai-sampai itu yang menjadikan kita susah. Baginda Nabi SAW dan orang-orang yang diajar oleh baginda Nabi, sahabat, tabi'in, orang-orang saleh, mereka tidak susah. Mereka tidak ada susah apapun dalam melaksanakan, ya, kita sebutkan melaksanakan perkara-perkara hal-hal yang sabit dengan perintah Allah. Mereka tidak ada. Kalau mereka mau puasa setahun, mereka puasa setahun, 2 tahun, 3 tahun, mereka tidak ada hal. Mereka mau solat sunat sepanjang malam, mereka solat sunat, tidak ada hal. Ya kan? Baca saja riwayat-riwayat Sayyidina Abu Bakar Siddiq, solat sunat malamnya ribuan rakaat. Kita baru tertanya-tanya macam mana mustahil. Kita yang merasakan mustahil, orang boleh buatlah. Ya kan? Ummu Salamah solat tarawihnya 230 berapa rakaat. Tarawih. Kita baru berdebat 8-20. Ummahatul Mukminin Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha, pernah Rasulullah mau bercakap dengan dia, tunggu kerana dia solat. Dan dia tidak menyedari bahawa Rasulullah ada di belakangnya. Lepas solat, menjelang subuh. Kita baru terikat dengan tidur tidak cukup. Tidur perlu 18 jam. 16 jam baru cukup. Kan? Mereka puasa. Kita terikat dengan makan mesti sehari 3 kali. Nah, kita terikat dengan hal-hal yang sebenarnya bukan hal. Ya, yang sebenarnya bukan hal. Yang sebenarnya itu diwujudkan untuk mempengaruhi manusia supaya tidak memandang hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, siapa yang mewujudkan itu? Satu sisi orang-orang yang tidak ada hubungan dengan Allah, mereka mengkaji dan mereka wujudkan teori mereka, gitu kan? Itu satu sisi. Sisi lain kita sendiri yang mewujudkan. Kan? Walid tes diri Walid, 2 hari sudah aku tidak makan nasi. Itu dulu yang lama aku tes, yang lama-lama menyari. Sekarang aku sedang tes. Aku tidak makan nasi. Aku makan apa tadi? Kau buat apa tadi, Lina? Kurma, betul kan? Nah, kurma dengan susu. Aku mau tengok. Masuk hari yang ke-10 mati atau tidak. Jika tidak mati, aku mau buat satu teori. Bahkan orang pakai teori itu. Tahukah? Nasi kita makan seminggu sekali saja. Sip beras. Duit kita kumpul-kumpul beli tanah. Betul kan? Nah, beras kita sip. Kan? Lauk kita sip. Ada ayam sekor tahan sebulan. Berapa orang makan? 20 orang makan. Sekor ayam, ya. Berapa lama tahan sekor ayam? Sebulan. Kita buat teori itu, kita publish. Biar datang semua dari universiti sana, universiti sini, datang buat kajian. Macam mana ayam sekor tahan sampai sebulan. Makan. Boleh ke Jul? Faham betul? Okey, jadi balik kepada kita. Nampakkah? Nampakkah idea? Boleh sebut ni, boleh fahamkah? Kau boleh fahamkah, Fas? Ha? Apa yang kau faham? Nah, sepatutnya tidak ada kepayahan apa kan? Nah, yang menjadi payah kepada kita itu kenapa? Nah, itulah jawapan Walid tadi. Kita sudah diracun, teracun dengan iblis itu. Mau bangun solat subuh pun susah. Kan? Mau zikir susah, mau baca Quran susah, itu susah, ini susah, macam-macam susah kita. Dari sudut itu. Kan? Belum lagi dari sudut kita ditipu oleh iblis. Kan? Buat kerja NGO. Macam boleh cerita baru ini kan? Antar bekalan makan di sana, antar beras di sana, antar beras di sini. Buat kerja NGO itu bilang kan. Bagus buat. Kerja kemanusiaan. Panggil apa? Humanity. Apa? Ada istilahnya itu apa? Bantuan kemanusiaan. Nah, ini kan? Bantuan kemanusiaan. Bagus, semua bagus. Solat tidak. Buat apa? Nah, banyak apa begitu? Ya. Banyak apa begitu? Solat tidak, itu tidak, ini tidak. Macam-macam lagi hal-hal yang bercanggah. Tapi bantuan kemanusiaan dia bagus. Begitu kan? Nah, untuk apa?
Ini apa? Ini tertipu. Tahu kan? Imam Ghazali menggunakan istilah ghurur. Ghurur artinya kita tertipu di antara baik dan buruk. Nah, dalam banyak keadaan kita bercakap kita ya, dalam banyak keadaan kita tertipu begitu. Tertipu di antara majlis ilmu dengan hal-hal yang lain. Sedangkan sepakat para ulama, majlis ilmu adalah perkara besar, perkara afdal, sesuai dengan tuntutan ilmu itu sendiri. Jadi kalau ada majlisnya namanya makan kenduri, pati-pati, pesta-pesta itu ini, nah tetap dia tidak afdal. Tetap dia tidak boleh mengatasi majlis ilmu. Faham kan? Nah itu para ulama atur sudah, seperti Walid ajar. Salat afdal daripada puasa. Puasa afdal daripada tilawah Quran. Betul kan? Tilawah Quran, baca Quran afdal daripada zikir. Zikir afdal daripada apa. Itu perlu difahami secara ilmu. Ya. Supaya kita menyedari hal itu. Dalam masjid kah, dalam surau kah, orang sedang mengajar di depan, kita jangan di sini seorang-seorang pegang tasbih subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bohong begitu, kata Nabi SAW. Ya. Mana tahu nanti kamu orang pergi ke masjid mana-mana, ada majlis ilmu. Nah, kamu sibuk mau cari Quran, mau baca. Salah itu. Tahu tak? Faham ya? Terus. Jadi balik kita. Jika kamu berbuat demikian, ya dengan makna yang kita sebutkan tadi, komunikasi, self communication, dengan komunikasi diri yang kita sebutkan tadi, ya, nescaya Allah SWT menolong kamu daripada kepanasan api dunia. Nah, kita sebut sudah ya, kepanasan api dunia itu majas daripada kepayahan, kesulitan yang kita sebutkan tadi. Nah itu. Fikiran katanya, fikiran tadbir itu juga menjadi sejuk dan selamat. Fikiran tadbir, apa itu fikiran tadbir? Nah, kita makna mudahkan. Kita mudahkan maknanya adalah serabut. Nah, kan? Kita mudahkan makna fikiran tadbir. Kalau kita mau tafsirkan ya, fikiran tadbir itu dengan makna merasakan diri berupaya. Ya, kalau kita tafsirkan, datang daripada perkataan Arab itu sebenarnya, fikiran tadbir itu. Dipanggil al-fikrut tadbir. Jadi apa itu al-fikrut tadbir? Terjemahannya fikiran tadbir. Dengan makna merasakan, ya, kita rasa kita boleh boleh buat atau selesaikan ini yang kita kaitkan dengan ini, selesaikan kepayahan, kesulitan, kesusahan itu. Nah, itu terkait dengan ananiyah, terkait dengan kita meletakkan diri kita mempunyai keupayaan, ya, meletakkan diri kita mempunyai daya dan upaya untuk melepaskan kita daripada kepayahan, kesulitan, kesusahan. Nah, itu maksudnya. Itu dipanggil tadbir, al-fikrut tadbir dalam bahasa Arab. Jadi itu merupakan daripada teks Arabnya pun begitu juga. Terjemahan kita bunyinya begitu. Nah, soalnya di sana, apakah kita mempunyai keupayaan? Ya, paham betul? Paham kau Mimi? Apakah kau mempunyai keupayaan untuk menyelesaikan kesulitan, kepayahan, apa lagi kita sebutkan? Nah, macam-macam di sana kan? Nanti ditambah kepedihan, kesengsaraan. Nah, kalau orang perempuan itu dia pandai menambah-nambah kalimat-kalimat begitu. Kan? Betul kan? Penderitaan, kesedihan, macam-macam. Okay? Nah, semua itu siapa yang boleh menyelesaikan? Faham tak soalannya? Tidak ada yang, jika kita tidak mempunyai daya dan upaya, maka jawapannya sudah tentu yang mempunyai daya dan upaya itu Allah Subhanahu Wa Taala, betul kan? Nah, paham tak? Nah, jadi kita balik kepada konsep yang kita sebutkan tadi.
Fikiran tadbir itu maknanya kita rasa kita boleh buat atau selesaikan kepayahan, kesulitan, kesusahan. Nah, hakikatnya kita tidak boleh. Kita tidak ada daya dan upaya pun. Betul kan? Nah, itu selesai. Nah, itu dengan izin Allah. Kita sebut begitu, dengan izin Allah. Nah, itu terkait dengan konsep izin ni. Supaya kita tidak keliru ya. Kita sama sekali tidak menyalahi konsep izin Allah. Nah, boleh tulis lagi sekali supaya kita terus berkembang dengan maklumat-maklumatnya. Ini menyamai konsep qada, qadar dan sebagainya yang kita bincang sudah. Okey. Jadi strukturnya Allah. Ya, daripada Allah ini datangnya izin. Ya, daripada izin inilah berlakunya ikhtiar. Bukan. Daripada Allah datangnya izin, kemudian Allah izinkan kepada makhluk. Izin itu datang kepada makhluk. Jadi makhluk itu manusia, jin, tidak kira apapun makhluk, haiwan dan sebagainya. Nah, kemudian daripada makhluk itu keluarlah apa yang disebut sebagai ikhtiari. Nah, begitu kan? Khususnya makhluk manusia dan jin. Makhluk yang bernama manusia dan jin. Nah, makhluk-makhluk lain daripada manusia dan jin, ikhtiarinya cuma satu makna saja. Makhluk yang namanya manusia dan jin, ikhtiarinya ada dua makna. Ingat ya? Nah, apa Fahad? Nah, daya fikir dan daya tindak. Itu makna bagi makhluk yang namanya manusia dan jin. Okey? Nah, adapun bagi makhluk yang namanya lain daripada manusia dan jin, termasuk malaikat ya. Nah, mereka diberikan daya tindak. Ikhtiari juga, tapi maknanya daya tindak sahaja. Faham tak? Nah, faham ya? Malaikat berfikir juga. Nah, itu walaupun tidak tahu. Tetapi Al-Quran mengatakan para malaikat ini diberikan daya tindak. Dasarnya diberikan daya tindak. Bagaimana? Allah menyatakan wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka akan buat apa yang diperintahkan saja. Faham tak? Nah, yang diberi daya fikir, daya tindak ini ataupun daya ikhtiari ini, nah, mereka buat apa yang diperintah dan apa yang dilarang. Betul kan? Yang larang pun buat, yang perintah pun buat. Lagi canggih. Boleh faham tak? Okey, terus. Jadi kalau mau dhabit fikir tadbir itu ya. Nah, kalau dhabit begitu. Itu dhabit pencerahan, itu lebih bagus. Kalau dhabit pemaknaan, nah, fikir tadbir itu berarti apa yang membimbangkanmu, menserabutkan fikiranmu. Nah, fikir tadbir itu juga menjadi sejuk dan selamat. Ya, menjadi sejuk dan selamat. Nah, kita istilah mudahkan di sana adalah tenang. Cool. Orang putih bilang cool. Kan? Nah. Orang Meksiko bilang apa? Tranquila. Aku selalu tengok Meksiko itu. Kan? Tenang. Ya kan? Jadi tenang. Fikiran kita, otak kita, akal kita jadi tenang, hati kita jadi tenang menghadapi sesuatu. Faham tak betul? Nah, ini bila kau tidak tenang, nah datang lagi fikiran-fikiran buruk yang mengasak fikiranmu. Nah, itu sebabnya kau mau terjun kandang kambing. Tahu tak? Terjun kandang kambing. Kau jaga betul, jangan terjun-terjun ya. Dan paku ke apa di bawah itu. Kemarin kan kita kutip paku-paku yang bertaburan itu. Siapa yang menabur paku pun wali tidak tahu. Jadi sebelum backhoe masuk untuk kerja-kerja di situ, kita perlu clear dulu paku-paku itu. Tidak sebiji tayar 3.000. Kemarin kah? Biji tayar sudah. Luar dalam 3.000. Dalam saja 150. Kalau kena paku kiri kanan depan belakang, tukar biji tayar 3.000. Betul? Daripada 3.000 kita tukar tayar itu, lebih baik kita beli beras, betul kan? Karena kecuali kita sampai kepada posisi yang Walid sebutkan tadi. Kan? Makan nasi sebulan sekali saja.
Lain kau makan apa? Kurma 3 biji. Kau berapa biji tadi kau kasih kau? 3 biji? Nah betul Pak. Allah menggerakkan dia untuk 3 biji kurma saja. Boleh bilang 5 tadi kan? Boleh bilang berapa biji? Boleh bilang 5 biji kan? Boleh suruh dia blender kurma 5 biji. Nah dalam hati Walid, takkan sampai 5, 3 biji cukup lah. Rasulullah makan 3 biji saja. Nah dia betul-betul buat 3 biji Pak. Kau memang mendengar hadis Nabi kan? Tidak. Jadi kenapa kau buat 3 biji, kau tidak ikut Walid punya cakap buat 5 biji? Komunikasi rohaniah. Masya Allah. Bagus. Ada komunikasi rohaniah itu bagus Pak. Okey. Nah katanya fikiran tadbir itu juga menjadi sejuk dan selamat. Nah ai kan tenang, damai. Nah begitu. Begitu cara Allah menolong kita tadi kan? Kita sedang menyebut bagaimana Allah menolong kita. Allah menolong hamba-hambanya yang bertawakal, menyerah diri kepadanya. Itu. Okey. Di samping katanya, di samping mengurniakan anda, di samping ai Allah ya. Di samping ai Allah mengurniakan kepada kamu ya, nikmat Allah mengurniakan kepada kamu nikmat. Perkataan nikmat itu tafsirannya sangat luas. Kan? Apabila kita menyebut nikmat, tafsirannya sangat luas. Sihat itu nikmat, kenyang itu nikmat, kan? Tidur itu nikmat dan macam-macam lagi kalau kita mau sebutkan satu persatu. Tetapi tinggal lagi nikmat kita mudahkan dengan makna apa yang menyenangkan rohaniah kita. Nah itu dipanggil nikmat. Ya kita tidak sama dengan tidak sama ya. Nabi Rasul, nah mereka sangat senang dengan ujian Allah Subhanahu wa taala. Nah berarti ujian itu menjadi nikmat. Faham enggak? Nah, selain Nabi Rasul, orang-orang soleh, sahabat-sahabat, kemudian turun salihin, tabi'in. Nah mereka secara umumnya orang-orang yang soleh, nah mereka sangat senang dengan ujian Allah Subhanahu wa taala. Berarti ujian itu menjadi nikmat. Faham enggak? Nah, kita sangat susah dengan ujian Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kelang kabut saja kita, sakit gigi saja. Gimana mau buat ni? Nah, kita tidak sempat menikmati namanya ujian Allah Subhanahu wa taala itu, betul kan? Mau menikmati macam mana? Syaitan dari kepala sampai kaki sudah kita. Kan? Faham ini? Ini kau ikut Walid Miri, kau tahukah? Kau tidak perlu minta duit dari mamakmu lagi. Mamakmu tidak perlu kirim duit, Pak. Kalau perlu kirim duit pun kita pergi beli kurma saja. Satu kotak ada 100 biji. Nah, kita makan satu hari 3 biji. 100 biji, tahan berapa hari? 100 bahagi dengan 3. 30 kan? Bertahan 1 bulan bah, satu kotak. Betul kan? Nah. Dunia saja kau tahu kami ni. Okey. Di samping mengurniakan nikmat. Lajak sudah Walid masa mau bagi soalan kamu orang ni. Di samping mengurniakan nikmat, apa tadi? Sesuatu yang menyenangkan rohaniah kita ataupun rasa dan perasaan kita, ya kan? Nah itu. Dan kemuliaan. Nah, perkataan kemuliaan Walid tidak mau hurai lagi. Panjang lebar sudah Walid cerita dari awal sampai sekarang. Sama ada himmah, izzah atau karamah. Nah, boleh faham sudah? Ya, Allah mengurniakan kemuliaannya. Artinya dia memberikanmu kemuliaan sesuai dengan kedudukanmu. Kalau kedudukanmu di awam dan tawabin, dia memberikan himmah. Kalau kedudukanmu di muhafizin dan muqarrabin, dia memberi mu'izzah. Kalau kedudukanmu di salihin, syuhada, siddiqin, dia memberikanmu karamah. Nah begitu. Dan kau tidak akan sampai anbiya untuk dapat mu'jizat. Kau jangan Natul. Faz, kau jangan. Tahu tak? Nanti kau bilang aku dapat mu'jizat, Pak. Bahaya sudah.
Okey, yang kemudian kata musannif ketahuilah semua qal wallahu a'lam. Okey, siapa soalan ketiga siapa? Masa kita berikan, kau mau pinjam 5 minit lagi pula di situ? Ha? Jangan pinjam ya. Boleh terus ya.